Tamassi juullimi pilluaritsi. Tassa erinigisarput aasiit nalliuppoq. Unnuk manna juullerpalaartunik takusassinialeratta aalajangiussimavarput assigiinngitsualunnguit katiterumallugit. Nalunaaquttallu akunnerata ingerlanerani inersimasut pingasut meerarlu tusarnaassavagut. Akunniliullugulu erinarsoqatigiit nipi Pearussingimit siulersorneqartut juullisiutinik tussiarfigisassavaatigut. Ukiut tamaasa juullikkunni aammattaaq maqaasaqartoqartarpoq, tassa ukiup ingerlanerani peeruttoqartarmat. Oqaluttuartussarlu siulleq Aani Olsen ukiorpaaluit matuma siornatigut juulleriartornerani misigisaminik nalliunnartumik oqaluttuarluni aallarteqqaarallassaaq. 1950 kunaalernerani misigisara oqaluttuarilaassavara. Taamanikkut juulli qanillilillaraangat piniartukkormiuusugut uagut. Kalaaliminernik assigiinngitsorpassuarnik Aasiannut tuniniaasarpagut. Tassa tuniniagaangatta Aasiannut tikiutiinnavittugut tassami ilikkarsimagamitigut. Taakku kalaalimernik assigiinngitsut tamaavisa pisiarisarpaat. Pisiarereeraangatsigit tassa uagut taakkuninnga akissarsiatsinni juullerpaluttunik pisiniareertarpugut. Aasiit taamaalluta Aasiannukaratta tuniniaajutsigaluta juullimullu pissatsinni pisiniarluta. Aasianneeriarsinnarluta akunnaaliarluta aallaratta ataataga kisiat ilagalugu uanga taamani 18-inik ukioqarlunga. Tassa puigunngisaannarpara taamanikkut Aasianninngaanniit akunnaamik ingerlalluta unnukkut ulloqeqqata kingorna tallimat eqqaani aallaratta. Tassa ajornaqaaq silagittorsuarmi ingerlaannartussaagattami tassa ilaa ikerisassuakkoorluta. Akunnaamut qaninninngullaqqaartugut anorersuaq tikiutillaatigaluni tassa ima ingerlaannarluni persertorsuanngorami. Persertorsuanngortorlu. Tassa ajornaqaaq pujortuleeqqatta siuatungaaniittoq sioqutaa qilernermini katalluni erfalersoq ataatama ornikkaluarsinnarlugu aquatungaanukalerluni quaalluni katataagami aatsaammi taama ajortigisumi. Tassalu anorersuaq, taarsuaq, aquullu, maskiinallu, akornatigullu nilliasarniarlunga. Ataataa, sumiippit, sumiippit, nilliagaluarama, nilliagaluarama. Sumillu akisoqassanani, tassalu kisitta. Ajornaqimmat tamaani kaaviinnarsinnaannginnama paasigakku taama sivisutigisumik nassaarisinnaananga. Allatut ajornartumik kangimut aallarama angerlariartulerlunga. Aasiannut utersinnaannginnama Aasiannut ungasinninngoreerama akunnaammut qaninninngorama. Taamanikkut ukiorpassuit qaangiukkaluartut puigunngisaannarpara. Mannalu taarsuaq, mannalu anorersuaq, angallattinnguatta siornatungaani allamut assersuunneq ajorpara soorlu naneruut. Allaanngilaq nanerutinnguaq ikumasoq. Tassa taanna malittariinnavillugu ingerlagama. Aamma tassa tupigisartagara illullu qaamaneri nuilerlugit taannalu qaamaninnguaq tammarluni. Massakkut pisoqasaarsuanngoreerlunga eqqarsaatigileraangakku tupigisartupilorujorujorujussuuara. Tassa taamanikkut mannalu taarsuaq anorersuaq akunnaamut tikikkama sissamut tulallungalu aarimmi inuk siulleq takusara timmut torlulaarpara ikioriartulaarniannga. Isigigaminga, isigigaminga taama orninnaralu tunulluni aallarpoq. Sunaana aamma taama ilungersuummernarnik angitigisoq. Ajunaqimmat aappassaani tassa maskiinallumi ilaa unitsinniarlugit pituttorniarlungalu. Aarimmi inuk takoriarakku asuliinnaq oqarfigalugu aarimmi ortorujuk. Ortorujuk takkulluni nallillungalu, ilaliullungalu, pujortuleerarlu pituttorlugu tassa qummajuartukassaavoq. Tassa qummullu aallarullugu oqarfigilerpaanga ajornaqaaq taamatut isikkoqartutit. Anaanakkunnut eqqussinnaanngilakkit. Uangaluunniimmi qanoq ittumik isikkoqarlunga naatsorsuutigiunnaarakku. Allamut assersuunneq ajorpara soorluluunniit taamanikkut sinnattupalaartut inuunera ingerlasoq. Tassa ajornaqimmat Aasianninngaanniimmi tassa ila Akunnaamik ingerlaarnitsinni anorersuarsiulingaaratta pujortuleerannguatta saviminertaa tamavimmik mallorlutik. Maskiinaa qitikkullutik imarsuarmi sumillu uninnatik. Tassa seeqqukka nalliinnaavillugit imarmiittaqattaarlungalu pisumariarama. Immaqalu maluginngisannik ilungersortorujuusimariarsinnarlunga tassa pilerpaanga taassuma inuup majuaqatigisama. Allatut ajornaqaaq. Niuertussatta allaffia qaamavoq taqqamunga aqqusaarutissuakkit. Taqqamunga aqqusaarutissuakkit. Erniinnannguaq orneqqissuakkit. Tassa isertugullu taassuma niuertussarigatsigu taamanikkut Lars Møller issiavissillungalu. Issiavisseriarsinnarlunga oqarfigilerpaanga utaqqilaarniarit erniinnannguaq majuaqatigissuakkit. Taamaatsiaannaq sunaaffa taassuma ortorujuup anaanakkukka kalerrikkiartorsimavai. Naluara kina ilagisimaneraa taamanikkut immaqaana ajoqerput ilagisimagaat. Tassa kalerrissimariaraara pilerpaanga ajunngilaq majuaqatigissuakkit. Tassa majuartukassaavugut. Tassa illoqqup pallileriallarakku ukiuni ima amerlatigisuni meeraaninninngaanniit inersimasunngornissama tungaanut eqqissisimanartorujuk. Tarnikkut timikkulluuna eqqissisimasorujorujummi peroriartornikuusunga. Tassa pallileriallarakku illorput atanipai. Qatanngutikkut itersimapput. Anaanaga tappiartorpoq. Illoqqup palliliinnarlugu nipi asuluunniimmi aamma taamanikkut arnat uagut angajulliugatta. Angutitagut nukarliullutik. Tassa sunaana taama ajortigisoq anorersuartorsuulluni qattuumiisartorsuaq iserama ilaliaammi isigakassaat nallinnaraluaqaat. Qujanarmi aamma atukkagut oqimaattuinnarsuunik ajormata. Tassa taamanikkut tassa angutitaarpugut. Tassa arnaannanngorpugut piniartaaruppugut kialluunniit inuup nalunngilaa piniartukkunni alliartorsimasoq qanoq piniartukkunni inooqataalluni inuuniarneq oqimaatsigisoq ullumikkut aamma taamaappoq. Arraa taamanikkut juullerniartorsuarlu angutitaarullutalu. Sunaana taama aamma kingumut qiviarlugu. Qujanaqaarmi nuannersunik aamma tamakku nuanninngitsut maleqartarmata. Tassa pikassakkatta arnaannannguatta angutitannguagullu nukarliullutik. Kisianni soorunami ataatama qimassimavaatigut angallatinnguamik qimatsivigaluta. Illumillu eqqissisimaffissatsinni aamma qimatsivigaluta. Ila taakku illorlu angallatinnguarlu tamatuma kingorna iluaqutaaqaat. Aanip misigisaa imaannaasimanngilaq. Soorunalimi inuuniit tamaat puigortussaajunnaarlugu toqqortarilersimavaa. Maannakkut erinarsoqatigiit Nipi tusassavarput Nipikkormiullu atussavaat qarmarsigalluarmat, tassannga taalliortoq erinniortorlu ilisimaneqanngilaq. Erinarsoqatigiit siulersuisoraat Per Rosing. Nipikkut tusarnaareerpagut atoraat qaammarsagaalluarmat maannakkullu allamut nuussaagut. Eqqumiitsuliortoq titartaasartoq Aalipak Johansen inuusunnguallaramik angalaangaatsiarsimaqaaq eqqumiitsuliortutut inuulluni. Maannakkullu Aalipap misigisakkami ilaannik juullimut tunngasunik allaalunnillu oqaluttuutilassavatigut. Tassa uagut meeraalluta piniartoqarfinnguami qaqqarsuaq akornanniunngitsumi imaannarsuarmi qeqertat avallersaanni killerni Aasiaat pigisaanni taamanikkut taamaaliortaqallarmata Aasiaat Asimioqarfiini pinngorsarnikuuvugut. Aatsaallimi Paarmarsuit massakkut pisiniarfimmi piiakka kisimi nioqqutissaagallarmata, juullisunnikkallarmata kisimik. Ajoraluaqaaq massakkut piiarsimammatigit tassa juulli amigaateqalerpoq Paarmarsuarni qaqortuni tamakkuninnga. Taamanikkut pissaqarluta ilaannikkut juullisiortarpugut piniartuinnarsuummata ilagut. Ipeersaarneq ilikkarluarsimagaluarpaat kisianni nalunngilaat kiap inuulluunniit piniartut tikiussaat migoqartartut orsupalik aagasallu ulappuseraangamik tamakkua pilattuuniaraluartut pisaqarluarsimatillugit piniartortagut ilagut uatsinniinnaq eqqarsaatigalugu oqaluttuarataani. Assorujussuaq qasukkunnartarpoq meeraalluniluunniit ilami suliassatik tamaasa ininngitsooraangamikkit allaat natitsinni inaarsagassat unnuisarput aqagumut. Aqagukkut ullaaralaaralaannguaq itertaratta taamanikkut. Aamma maannakkut ullaaralaannguaq iterlugit nuannersuuvoq suli. Tassa juulleriartornerani taamannak perlukujuk pujorak, pujoraasallu ilaannikkut perlukujuillaraangat tasamannga imaannarsuup tungaaniit iluarisaanni ullumikkut Davidsstræde tungaaninngaanniit neriunnersuaq perluap ataani pigilersarparput juullilu sikulu. Kitaata sikua juullimut ilaasoq. Tassa pissanganartoq anginerpaaq juulleraluttualersillugu takanannga perluk pujuinnanngortaqattaaleraangat aatsaat tassa pissanganartut takkuttarput. Juulli siatagiassaagut, ullulliissaagut uagut taavanimiutoorlugu maani pivorliorluni taasarpaat assigiinngitsunik taaguuteqaramik soorlumi nunaqarfiit assigiinngitsunik aamma taaguuteqartorpassuummata taamannak angalareersimalluni ilikkarnartarami ippinnarunnaarlutillu. Juulliinnaanngitsut takorluulersarparput taamaallaat siku, kitaata sikua, pissanik nassatalik taamaalluni erseriallaataat talittarmat killiit avallerpaajugamik ilaanni ilummut qaangereerlugit qaqortuinnarsuanngorluni silagissisarami. Tassa meeraallata uagut pissanganarnerpaat anginersaat eqqaamasarparput. Aammalu inornikuunngilaq. Biibilimi allassimasuni juullisunnittunik ullulliorutissatsinnik, pivorliorutissatsinnik ajoqimik tunisikkaangatta. Aammalu tussiutit ilaanni versinnguit marluk ilinniartarlutigit oqaluffinnguatsinni atuarfiutigisumi. Naleqanngilaq nuannissusia. Uanga anaananni meeraaraallungali anaanaarunnikuugama nappaassuaq tamanna kræfti nalunanngilaq atorsimagaa. Atortulukkallarmata iviangertilluni Aasianni napparsimavimmi nakorsaq atortuluttorujussuugallarmata. Aleqannguara aamma toqorarpoq kræftimik. Ikamiunni juumuivissinnarluni. Aamma taanna ilinniartunngorsimasoq. Taamanikkut atuarliorsimaqaat ilagut. Uangalu meeraallunga anaanagalu toqulluni Aasiannilu iliveqarluni. Taava oqimaatut tamaasa atorsimavugut taamaattumillu uanga eqqaamasarpara pissarissaartorsuugaluarluta. Arnani ikiortigisassatsinnik ulapittunik. Imannarsuaq kusanartunik atisalersorneqanngilanga utoqqatsissuittumik oqaluttuarnianngikkaluarpunga eqqortorli oqaluttuaralugu nuannertarpoq. Bussulinnik kameqartarpunga. Allaallu ilaannikkut puigorsinnaanngilara ila nalunaaqutaq akunnerinnaanngitsut. Qaammatit arlallit annoraakasiit ataaseq atortarparput timmiatta annoraakasiat qimmit amiinik panertitanik meqquilorlinngorlugit timmiaqartaratta annoraakasiit atigaangatsigit tassa. Tiguttorsimalluta allatullu nerrissimalluta maanga aallartipajukkutta kusanaqutaalluinnarpoq ilami tipigik kalaaliminersunut taamanikkut tipigik. Ullumikkulli arraa uulliannguaq iganialerutsigu kisianni aamma tikkaa allatut naaqqaarlugu. Taamanikkut tipeqanngikkaluarpoq massakkut tippassimagami. Taava ullut ingerlapput. Quleeqqaani ukioqalerpunga. Palasi Clausenimik atilik. Aasianni palasiusoq. Killernukkarami angajora oqaluussimavaa. Aamma ataataga ammassivitsinninngaanniit kimmukaarluta Manermiup kitaani qeqertat ilaanni tupermilluni ikaaraluttualerluta toqugami. Puamiut nipputtoorsimalluni nalunanngitsumik. Taava uagut ilaqutariit kisitta ataataga umiami usillutigu. Angajora ikiortissarsioriarami killernut inuusuttoqarmini ikiortereerluni ataatsimik. Ikaannikuugatsigu. Taamanikkut aamma oqitsuinnaanngilaq. Misigilluartalereerlugami uanga. Tamatuma kingorna angajora palasip aamma attavigisimavaa taassuma Clausenip. Ajunnginnerussannginnersoq. Taamanikkut ajoqit allallu attavigisaqattaartarmata palasillu. Aasianni atuarfimmut atuariartorsinnaaguma angersinnaaguma qujanassasoq. Soorunami Aasiannukarpunga ilaqutaqarpunga aamma siulitsinnik Maren Clausen taanna toqoreerpoq Maala Avannarlermiut, Avannarleq taava Maala Kujalleq Brandtimik atilik taamani taaguuteqarmat. Taakkunaniilerpunga siulitsinnik ilaqutaqarput aanannguatsinnillu taagorlugu. Ajunngitsorujussuarmik tassani pineqarpunga ipiitsunngorlunga. Orsupalikkunnaarlunga tassami piniartut uku allaagamik taamanikkut niuertoqarfimmiut. Akuttusuuginnarmik pisaqartarmata. Kisiannili aajuna puigorneq ajugara qallunaaminiinnarnut nooqqaarama. Nillernigalu kaattarama. Naak allamik ajortumik pineqanngisaannaraluarlunga. Aqajarora maqaasigami kalaaliminermut. Ilaanni tassa pinngitsuusaarlunga aniguma torsuusut karrat tungaanut tarrajaalaarnguami qullipittarpunga imminut upillunga. Sunaaffali suna taama qaangiukkumaartoq. Assigiinngitsorpassuarnik tamatuma kingorna misigisaqartarpunga. Sorsunnersuaq soraalermat ilinniartuulluta efterskolemik minngaanniit Danmarkiliarfissaqanngilagut tamarmik tyskinik matusaavoq. Amerika kisimi attavigineqarsinnaavoq kisianni ima ulorianartigaaq umiarsuit Amerikaliartartut taamanikkut sorsuutinik ilaqanngikkuni ingerlasinnaanngillat. Aatsaat sorsuutinik ingiaqateqarlutik Amerikami attaveqartippaatigut. Tupinnaqaarlu taamanikkut nioqqutissat allatut ittut takoqqaaleratsigit. Aasianni umiarsuarujussuit pajuttaq tikeraartaleramik. Ilaanni appelsiinarujussuit iipilillu ukiakkut juulleriartornerata nalaani tassa nassaariortortarpagut tamaanga puuqanngitsoqqissuusaramik qalersuarnillu ataatsimoortillugit kiveriarlugit pramminut ikiorartaramik avammut nakkaasaramik ilaannikkut immamut. Iipilinik appelsiininillu siluliortortarpugut sissap qinoqarnerata eqqaani qangalimi tassa appelsiinarasaartannguarsi. Piisaarnersuaq aallartipparput taamanikkut. Nalunngilarput killeqartut. Europa takuneqarsinnaanngilaq. Suna tamarmi ersinartoqarpoq. Aamma Uagut silattorluaratta paasivarput amiilaarnartupilorujussuaq sorsunneq atuuttoq. Aammalu taamanikkut inuusuttuaraannguugatta allatut ilioriarfissaqannginnatta umiartorlunga uanga aallartippunga maani KGH umiarsuaraataani. Nuummi assigiinngitsunik nunaqarfinni tikiuttaqattaartarluta. Taamaasilluta ingerlagatta sorsunnersuaq sunaaffa soraartoq. Uagut Ivittuuniippugut. Ivittuuni taleqqavugut. Igaffissuata ataani umiarsuaq anginngitsut talittarfiani. Sorsuutit taamanikkut Ivittuuni orsugiak. Ima paareqqissaartigamikku sorsuussuit samani avataani saqisaarput aqqartartunut, tyskit aqqartartut takkutissasoralugit. Aammalu Ivittuut tassani Grønnedalillu saavani tassani kangerliumanersuarmi. Sorsuussuit arlariikkuutaarlutik paarlakaallutik aamma misissuipput. Taama orsugiaq paareqqissaarneqartigaa sorsunnersuup nalaani tassa Amerikaliaassassaq. Taamanikkut eqqaamavara sunaaffa sorsunnersuaq soraarpoq. Ivittuup itersarsuata siggartaataa assigiinngitsunik nipillit. Tassami qaartitsissappata, ulloqeqqassappata siggartaatit assigiinngitsuugamik ajutoorneqalissappallu. Ataatsikkorsuaq nillialerami. Sunaaffa Danmarkip aniuissitaasut tutsiuttoq. Tupinnaqaaq taamanikkut uagut Ivittuurmiut oqaluttuarissallugillu naluagut tusaamasaapput piisaarnersuarmi. Aammalu ilaa tassa akissarsiarissaartuupput. Tassami una suliffiat ulorianartorsuulluni silarsuarmi taama piumaneqarnerpaanut ilaagami. Taamanikkut siggartaassui nilliaruttulersut Amerikamiuqarami Ivittuup tunuani parakkerparujorujussuit aammalu Grønnedalimi Amerikamiorparujorujussuugamik eqqissiveqanngitsutut iliuleramik. Biilit lastibiiliusarsuit tamakku sakkutuuppii sukkasoorujussuarmik ingerlasaqattaalerami aqqusininnguisigut tamaana unerarlutillu ilai niuerlutik paasiniajulerlugu. Sorsuussuillu tamakkua sissakillianut umiarsuit taliffiusarsuata taassuma killinganut. Siornatuersuatit sissamut attuutingajavillugit tikiussuukkamik. Sunaaffa ajunaarneqalersoralugu qaartoornermi allamilluunniit. Taavali ilisimatinneqarput Danmarkiguruna aniguisoq. Uagut taamanikkut uteriarujorujussuarmata arlariissuulluta tamakku sorsuutit sissaminngaanniit. Illarluta oqaluttarpugut immaqa kanassunut samanersuarmiittunut allaat nillikarput. Kakkaak uteriartuaataarmata. Allamillu immaqa oqaraatik uagut sussagatsigu taanna. Paarisassatik paarigamikkit namminneq sorsuutit isertortumiit. Taanna kisimiunngilaq assigiinngitsunik tamakku eqqaaqqilaarallarlakka naatsualunnguakkuutaani. Aamma suna periarami sorsunnersuaq soraareersormi soraavissorlu. Kangerlussuarmi uani. Timmisartoqarfimmi. Amerikamiuinnaagallarmata, Amerikamiuinnaalluta. Tassaniitsiarpugut sivisunngitsumik. Tupinnaqaaq taamanikkut. Nerisakkutuut taquassarpassui. Kangerlussuup umiarsualiviata timaatungaanut iliorarneqarsimasut ingerlaatissianik matuinnakka. Quersuaqannginnami tamakkununnga nerisassarpassuarnut assaartortaramik taamaallaat biilinik tappuunga mittarfiup eqqaanut. Parakkerpassuaqarallarmata tusindileerinik parakkeqarallarmat. Taava nerisassarpassuit tamakku Narsarsuarmi sakkutuunut amerlanerusunut nutsileramik. Umiarsuarsuit tamakku sorsunnermi assartortartut. Takoqqaarpakka qallunaat ingeniørigooq allalu aamma qullersakujussuusimasut tuluit nunaatigoorlutik Islandikkoorlutik sakkutuut timmisartuinik tikeqqaartut. Taamanikkut tamakkununnga pisussaatitaallutik sakkutooqarfikkoortut. Kutaartortippaannga tamakku sakkutuut naalagaasut umiarsualimmi uagut suleqataasugut. Aajuna nunaqqatit, aajuna nunaqqatersi. Uanga tassa kutaartorpakka. Taamaallu mamakujussuarnik tattoqittuugut sukkulaaterujorujussuarnik tunivaannga tassa qallunassillutik uku. Isumaqarlutik immaqa ajorsaatigigut massa akeqanngitsorsuarmi Ullut taamannakkuutaarlugit aggulunneqartartugut assigiinngitsunik tupanillu oqummiassanillu. Tamakku taama qaangiupput, qaangiussuupput. Taavali silasiorfeqalerpoq sorsunnersuup kinguninngua. Illit immaqa meeraasut Piitaq. Tassami taamanikkut aamma piarinaatsornerinnarmi raatiusorneq taanna Aasianni massakkut immaqa timersortarfissuata inigigunarpaa naluara. Qajaasaarfiup kangiatungaani tipituutasiata kimmut portoriarnikasiata qaani silasiorfittaarpoq. Aamma tassani tassa sulilerpugut. Taamanikkut uanga nuannareqaara. Nalunaaqutaq unnukkut aqqaninngoraangat, ullukkullu aqqaninngoraangat, eqqorluinnavillugu piffissaq taanna silasiorneq uuttortartarparput palornersuit raatiuartalinnguit suliaripallariarsinnarlugit ileqqussaatut iligaangata silaannarsuarmut qullartillugit tappuunngarnerani nunarsuup qulaa tappanna qaarfissaata palorneq tungaanut qanoq ittuunersoq uuttortartuartarparput. Bogstavinnguamik, allanninnguamik, naqinninnguamik ataatsimilluunniit nassiussaqarneq ajorpugut, telegrammit kisimik ingerlagallarmata raatiulerisullu tamakkuninnga toortartakkani morsenik nassiussuisut kisimiikkallarmata. Tassa kisitsisaannarsuit kisimiupput. Soorunami tamakku oqaluttuarineqarsinnaanngillat qanoq isumalli, uagulli ilikkarnitsinni paasisimavagut qanoq isumaqartut. Tupinnartoq aajuna, uagut suliatsinni tassani ataasiarata Danmarkiminngaanniit telegrammi tikiuttarpoq sukkanerpaamik. Allannerit kisitsisit marluk. Paasisassanngorlugit russit allalluunniit Avassisumiittut nunat allat tamakkununnga atasuunngitsut paasisimagaat tusarsimagaangamik ingerlaannarlutik allannguutissat tunniuttarpaat. Tassa uanga taamanikkulli qaatuukkiartorpara pissaanersuaq qanoq amiilaarnartoqartigisoq. Qanorluunniit isertortigigaluarani inuiaqatigiit akornanni. Pissaanermi alapernaattoqarpoq qanoq iliallanninnguit tamaasa alapernaattaralugit. Taamanikkulli uanga paasivara. Kisitsisit isertukkat ernerluinnarlutik paasineqarsimagaangata Danmarkiminngaanniit silasiorfiit qullersaaninngaanniit telegrammi tikiuttarpoq allanngorsiuk paasissaajunnaarlugu. Taava allanngortarparput. Taamani sumilluunniit titartaaneq soqutiginngilara. Meeraagallaratta titartaasarpugut. Aamma kissaatiginngilara titartaajuartussaallunga. Amerikaminngaanniit tamakkuninnga inuiaqatigiit assigiinngitsut ikioqatigiinneraninngaanniit silasiorfiit tamakku ingerlagamik atortussarporujussuarnik tikittoqartarami. Pappiararporujussuit assigiinngitsut. Taamaallutik qallunaat taakkua suleqatigilersimasakka oqalulerput taava una asseqanersuaq Aasiaat avannaatigut Maniitsup eqqaatigut aappalorutseruloorluni iluliannguit tungujorteruloorlutik Qeqertarsuarlu pinnerseruloorlutik pilersut. Taakkua qallunaat oqalulerput: Aa, illit titartarsinnaagaluarukku anna. Pisiarissagaluarpoq. Sunami taava ajorpa. Aqerluusanillu tattoqilluta taamanikkut tassa qullartitsinissatta tungaanut taakunga avannamut alianaassinnaanera tamaat isigalugu kusanasaavillugu eqqaanerluartillugu Aasiaat taavunga Qeqertarsuup tungaanut seqinersuaq ilanngullugu qalipaasersulaarlugit titartarakkit, aa, kusagivallaaqaaq. Eqqaamasinnaanngilara massakkut 3 kroniunersorluunniit 5 kroniunersorluunniit taanna titartagarujussuuvoq angisuup pisiarineqarmat, sunaaffa aallartissutissaq. Imminnut kalerrisaattarsimapput qallunaartatuannguagut Aasianni. Takuuk Aalippap titartagaa una kusanassusia. Aamma uanga kusanarnerinnaq eqqarsaatigalugu titartaanngilara kisianni isigisara najoqqutaralugu titartaagama sunaaffalumi tassa inuunermi ilaa iluaqutigisalerumaarlugu. Aallartippunga tassalu Aasiaat aviisitaariarmat taamanikkut akissarsiaqannguara kaffiliornersuaq Aasiaat aviisinngua sapaatip akunnikkuutaartoq ingerlapparput. Kaffisukuttoortarluta aammalu ilinniartitsisut taassuma Ibbisenimi atilik aqutarimmagu qullersaaffigimmagu tassani kaagiusannguani tamussilaartarluta nuanneqateqanngilaq imaasiallaannaq inaarigatsigu unnuarullartut ilaanni. Aasiaat aviisitaartarpoq. Aammalu uanga qaliliorujuttarlugu sapaatip akunnerani pisimasut Aasianni eqqaamajuminartut. Ilaanni quianartunngorlugit ilaanni iluasaalaarlugit. Tassa aallartippoq taamaaliorlunga atitartaanera. Tassa taamanikkut palaseqarpugut Elias Laub. Taava taassuma naapillunga oqaluunnikuugaanga. Takuuk suliatit imaannaanngillat, nalinginnaanngitsunik assaqarputit. Piumassuseqaraluaruit, piumagaluaruillu. Kultureqarnermut tunngasumik Danmarkimi ikiussagaluarpakkit ilinniariartorlutit immaqa massa pitsaanerusumik aamma takusaqalissagaluartutit. Tassami taamanikkut inuuttaruttornitta nalaani silarsuaq tamaat kajungerfittut ipparput, takorusupparput. Soorunalumi takujumaarlugu, sunaaffalumi takujumaarlugu. Taava akuersaarakku tassa eqqaaqqinngilaq. Makkua angallannermut silarsuarmi atortuusut Lorentz Tasiunen taamanikkut sanaartorneqarput. Qeqertarsuup kangerluani qallunaatoorlugu kukkugaluarlutik nipisanik taagorpaat. Maligiaq, maligiaasimagunarpoq. Kisianni nipisaartorlugu Lorentz Tasiuniliornialermata Amerikamiullu qallunaallu ikioqatigiillutik. Taava sussaaruppunngooq. Qangaliaasiit uanga aamma tassa munnartunut ilaavugut Tikaarlu. Tikaarlu taamanikkut tassa marluulluta kalaalersaaleqaagut. Angallataat tukutoorsuit tamakku angisoorsuit ilaapput, sunaaffalu aamma ukiakkut ataaseq ajunaartussaasoq. Taamani taakku pujortulaarsuit atorpagut Kuussuarmi imermik aallertarluta aammalu umiarsuit usingiagaangata assartuutaallutik kalittuusarlutik. Taakkua aappaaniippugut uagut Tikaarlu. Pujortuleeqqamik najugaqarluta. Taavalu nunneqqaajugamik sulisartorparujussuit narsaatsiami alianaalluinnartumik tuperparujussuit assigeqqeqqinnaamik inissitat kantininut allaat, ingeniørit suliffiginut allaat taama tupiupput. Ilalumi manna nuna alianaak taanna. Tassalu tupeqarfissaqqinnerpaaq alianaammiulluta taamanikkut tassaniikkatta. Kisianni Qaanaaliorput Thule taamanikkut suliaraat. Nuullugu avannamut. Sunaaffa uagut naluarput umiarsuarsuaq sulisartunut illugiitigalugu tappavaniittut. Ukiarluinnaarsoq telegrammi Aasianninngaanniit uannukartoq Nipisani. Umiarsuarsuarmi ilaalerputit ilinniariartorlutit. Tassa aqagu agusaannannguaq maanna Aasiatsigoortussaavoq. Kingusinnerusukkut Aalipak nangittussaavoq. Maannakkulli erinarsoqatigiit Nipi tusarfigeqqissavagut. Tamatumuuna atussavaat Hosianna. Taanna taalliarineqarlunilu erinniarineqarpoq Aappa Foglerimit. Erinarsortullu siulersortigissavaat Per Rosing. Hosianna tusarnaareeratsigu maannakkut Avanersuarmiumik takuteqatsiassaagut. Ungasinngitsukkut juullerluinnalersoq Kangerlussuarmiitsiarpugut angallannermut tunngasunik immiutassarsiorluta. Tassanilu naammattuukkatta ilagaat Avanersuarmiut piniartoq Kujataatungaanut ataatsimiigiarsimalluni nunaminut angerlarluni timmisartumik ilaaffissaminik utaqqisoq. Tassalu Qaangaaq Nielsen, maannakkut Inatsisartuni ilaasortaasoq, Avanersuup Inatsisartunut ilaasortaa sulinngiffeqarallartutut tunuarsimagallartoq taarserlugu. Qaangaallu angalaarnini juullillu nalaani nerisarisartakkatik imatut oqaluttuarai. Tassa Avanersuarminngaanneerpunga Savissiiminngaanniit. Sumi ikkavit maannakkut? Qaqortumi QNAP-kkut siulersuisuunerit ammip akiinut tunngasunik isumaqatiginninniaraartoratta. Maannakkut juullertorsuanngorsoq taavanngarsuaq aggaavit arrutit imaannaasimassanngilaq Narsarsuup tungaanut atagu eqqartulaaruk. Suu, tassa imaannaanngeqaat ilumoorpoq ungaseqigami. Kisianni tassa atortorissaarutit eqqarsaatigalugit ungasikkaluartut piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu taava ingerlasimavunga Qaqortumut. Tassa decembarip aappaanni taavunga ingerlasimavunga. Taavanngaanniit suli Apaasiminngaanniit. Apaasiminngaanniit Thulemut helikopteriarlutit? Suu, helikopteriarlunga Savissiiminngaanniit suli Apaasimut. Taavalu suli Apaasiminngaanniit Kangerlussuarmut sakkutuut timmisartuanni tamaat ingerlalluta Kangerlussuarmut. Sinnera. Nunatsinni timmisartuuteqarsinnaasut sinnera. Suu. Kangerlussuarminngaanniit. Suu, aap. Aamma taanna aqqut atuaqqissaarlugu uteriassuit? Suu, tassa taamatut aamma naatsorsuutigivarput, kisianni tassa kinguartoorpunga ippassamut sisamanngornermut tamaanngaanniit suli Apaasimut ingerlaartussaagaluarpunga, kisianni ilimanarpoq marlunngorpat siuaanni tamaanngaanniit ingerlaqqinnissaa. Taavani taarseruttortorsuugassi qavani Kujataani seqinersuaq qinorigajuk? Ilaana assorsuaq ippigiatornarpoq. Taqqavunga Qaqortumut pigama seqinersuaq assut qutsippoq, taavalu taanna nunarsuarput kaperlattorsuaq. Ippassaaneralaannguaq kujammukaartutit Nuummi perlussuit ataanni naapikkakkit oqamisaarputit alianaarnerarlutit. Tassa Nuuk silarluttuaannangajattarmat taamatut oqaatigivara taanna. Ilissi taavani kaperlaanni nalaani juullertarnersi eqqartuiffigilaarallartigu. Aap. Qanilliartuleraangat aalajangersimasumik piareersaateqartarpisi? Suu, tassa allatulli piareersartarpugut meeraanitsinninngaanniit juulli pissangalluta ornittarparput. Tassalu meeraanitsinni maannamut taamatut juullimi piareersartarneq ingerlaarpoq allatulli. Inuiaqatigiinni sumiluunniit juullimi nerilluarnissaq pingaartinneqartarmat ilissi immikkuullarisuit nerisassaateqartarassi ilaa immaqa upernalaannguarli piareersarneqalersoq. Suu, tassa taamaappoq, tassa siulitta pissuserisimavaat taamanikkut uagut meeraanitta nalaanimi aamma maannamut suli tamanna ingerlappaa, tassa appaliarsuit kivikkat kaagitut atorneqartarsimagamik siulitsinninngaanniit, kisianni tassa mamarsaatigeqalugit maannamut nerisarpagut. Aammalu allat soorunami. Qanoq piliarisarpisigit? Tassa upernaakkut appaliarsuit tikikkaangata juunimi, maajimi juunimi piliarisarpagut qerrunut imaattorlugit qinnillugit. Nammineq taavani oqartarneq najoqqutaralugu. Taava taanna imannarsuaq kiattannginnami naleqquttorujussuarmik seqernup nammineq mamartuliarisarpaa. Tassa aatsaat juullileraangat saqqummertarpa tamakku appaliarsuit piliasut? Naa, tassa ukiup sinnerani soorlu septembarimiluunniit tassa nerisaralugit aallartereertarpugut. Tassa ukiup sinnerani ilaannikkut amerlalaartut piliarineqartaramik. Nalunngilarput taavaniillattaartartut immikkukiaanni mamartorpassuarnik nerisassaateqartartusi nalliuttunut. Tamakku appaliarsuit saniatigut suut piliarikkavinnerusigit juullikkunni? Tassa qilalukkat itersorai aammalu aarfit ungerlaaliarineqartarput, taavalu puisit amillit isuanniliarineqartarlutik. Tassa ukiornissaanut tamakkua neqissiarineqartarput. Taakku aarrit eqqaasatit isiginnaartut uernaartut amerlanersaasa tusarnaarunarpallaaqimmatsigit ingerlaaliartarnermut qiluttuusilarluni. Suu tassa, upernassaq TV-mi takunikuuakka Canadamiut aiffanniarsinnarlutik immaqa taamatut neqissiortut ingerlaaliortut assorsuaq nuannarisimavakka taamatut sulinerat uagut aamma taamatut assipajaanik taavani ingerlaaliortaratta soorlu ingerlattorlugit nammineq aarpit amianik imaattorlugu ujalulerlugu. Ingerlaaliasi suna imaqartarpa? Tassa aarpip inaluaanik tiguinillu nammineq neqaanik. Tassa mamartorujussuanngorlutik taakkua ukiornissaanut iunartarput. Tassa tamakku aamma qinnineqartarput, aa. Suu, qinnineqartarput tassa ujaqqanut qinnisarpaat. Isuannarimmi qanoq piliarisarpisigit? Tassa taakkua allatut tupajaat iliortarpagut puisit soorlu amilik, amia atatiinnarlugu, qalasiatigut kilatsiannguarlugu silaannaqarnaveersoq, silaanni pullaqarnaveersoq, immaqa pullaat peertinniarsaralugu kilattarparput imaattuatigut, qalasiatigut. Taavalu qangatasumik ujaqqanik saattunik quliortarlugu. Tassa ukiornissaanut mamartorujussuanngorlutik imaattoq iunartarput. Nunattami ilaanni allanisut aamma qallunaaminikunnik ilaqartitsilernikuuasi? Ilaana tassa taakkua uagut meeraanitsinnili qaatuussimavagut kaagit tamakkualu soorlu alutornarsinnaasut, kuinniimi taama oqaannaraat. Kuinniimi nioqqutissat pissarsiarisarpagut soorlu maani Kujataani asserluinnaat. Aamma tamakkua juullimut atortarpagut. Illit utoqqarsooqqaanngilatit inuuttaruttorputit. Kisianni qangatut radio atorluanngikkallarmat juullikkut nalaani immikkuullarikkallarnissinni oqaamisaqarpa? Qanoq? Inuuttaruttoraluarput kisianni radio maannatuut atuulluanngikkallarmat eqqaamasaqarpit qanga immikkuullarissutut juullisiortarnissinni? Suu tassa uagut meeraanitta nalaani qaatuppugut juullisiortarneq tassa pissusissamisut soorunami ingerlasarnera. Tassa taamanikkut atorfillit, atorfiliusartut taavani. Maanngaanniit Kujataaninngaanniit taavagu suliartortartut soorlu niuertorutit ajoqillu. Taavanimiuni ilitsersuisarsimagamik assorujussuaq nuannersumik pissuseq taamani uagut meeraanitta nalaani atorneqarpoq. Aammalu silatangiaasarneq taanna kalaallit kulturiat, kulturitoqaat nioqqutaralugu taamanikkut atorneqartarpoq suli maannamut nunaqarfinni atorneqarluarpoq. Illit meeraanerpit nalaani juullikkut nalaani qimussimik tikeraaqattaattunik eqqaamasaqarpit? Eqqaamasaqarluanngilanga tassa taanna uagut perulernitsinni imaluunniit silattulernitsinni tamanna unitsinneqalerneratta nalerpiani immaqa silattornera ima oqaatigiinnarsinnaavara. Tassa tusaamagatsigit Uummannamut taakunga Uummannamut massakkut tasseertugaannut taakunga juullilernerani katersuuttarsimagami taamanikkut uagut immaqa meerarpiarnitta nalaani kisianni taamaattumik qaatuusaqanngilagut. Angalaannartorsuususi nalunnginnassigit tamakku juullikkut nalaat angerlarsimaffiginiartarpisiuk? Ilaanerujussuaq tassa allatulli nalliuttorsiut tamakkua pingaartumik juulli piniartut kalaallit ataqqisorsuummatigit aamma taamatut Avanersuarmi atorneqarput. Tassa minnerpaamilluunniit angallavigineqartanngillat nuannersumik ullorsiorfigineqartarput angallaviginagit. Ilissi taama avinngarusimatigigaluarlusi Amerikamiut aqqutigalugit ukiut tamaasa juullip inuanik tikinneqartarpaluppusi. Suu, tassa taamaappoq. Taakaniilermatali Amerikamiut taamatut tikinneqartarpugut helikopterinik, meeqqat imaattoq pinnguassaannik mamakujunnillu pajullugit. Assorsuaq meeqqat nuannaarutigisarpaat. Taamatut ukiut taarseruttornerani avannaarsuani Kujataani uterlugulu qanoq misigisimanerpa piffissap taama sivikitsigisut iluani? Assorsuaq uanni ippinnarpoq. Aatsaammi taama soorlu qaammat taamaalerpiarnerani uagut kaperlaartornitta nalaani angalanera aatsaat siullermeerakku. Assorsuaq tupinnarpoq Qaamanaarsinarami. Taava isorartussusia malunnarluni. Taamaappoq, taamaalluinnarpoq, soorlu Qaqortumiikkama malugivara ulloq nuiniusaarluni ingerlaannarluni qaammattaraaq. Assorsuaq taanna malunnarpoq. Ilissilu suli massakkut qaamaninnguamik iluamik isigisaqaasi. Tassa ullut makkua nalerpiaanni ulluminnguaq akisuuminertarpoq. Tassalu ingerlaannarluni aasiit kunngipingasoreersimalerpat qaammariartulissatit. Qaangaaq, qaqugu sivisutigisumik apuutissagavit? Tassa naatsorsuutigivara ullumi paasiniaanerput najoqqutaralugu marlunngorpat 20-anni tamaanngaanniit aallaratta immaqa aqagukkut kissaatiginaraluarpoq. Tassa iorlinniartut. Qanormi silarlorialaassappat timmisartut nalunaarsillusi qanoq iliussuit? Tassa ullumi paasiniaanitsinni taavani angallannermi aqutsisoq sipiliteera oqaloqatigigatsigu oqarpoq sapinngisaat tamaat nunannut apuunniarneqassasunga. Kisianni sila kisimi naalagaasarami nalunaqaaq. Tassa ajornassappat qimussimi immaqa allataajartumi aatittariaqassuunga, taamaattariaqassaaq. Qimusseq sila ajoraluartumiluunniit amerlanerpassuartigut sungiussimagatsigu taanna isumalluutiginiartaratsigu. Tusarparput Qaangaaq nunaminut apuulluarsimasoq. Maannalu akunniliilluta erinarsuummik, juullisiummik, tussiummik tusaqqissaagut nipikkut appissavaat Jiisusi nunamut pimmat. Tussiup tusarnaavarput Jiisusi nunamut pimmat, taalliarilugulu erinniarineqarsimavoq Niels Petersenimit, Erinarsugassiatullu aaqqissuussisoovoq Per Rosing. Maannakkut saaffigissiagassarput tulleq tassaavoq niviarsiarinnguaq ungasinngitsukkut Kangerlussuarmi naammattuutiakkatta ilaat. Lisannguaq Christiansen siullerpaamik Danmarkiliarpoq. Nukki tuperna juullisioqatigiartorlugu. Ilulissanillu ingerlaarnini Danmarkiliarnissanilu imannak Lisannguup oqaatigai. Lisannguaq Christensen, qassinik ukioqarpit? Arfineq-marluk. Sumiuuvit? Ilulissani. Maannakkut sumukaarpit? Danmark. Feeriarluta. Qaammassuk. Kiserqataa Ilulissani tassa angalaarpit? Katrine. Danmarkimi kikkut tikeraarpigit? Tuperna. Kinaat tuperna? Nukartaaq. Qassinik ukiulik? Sisam. Danmarkimeernikuuit? Ha? Danmarkimeernikuuit? Aatsaat Danmarkimiinnialerpoq. Pissangavit? Ullaaq qassinik makippit? Qulinngooq. Aa, uuma immaqa sumiartumik inortuinngajapputit. Aa, qujanaqaaq inortuisimanngimmat. Danmarkimi suut takusassamaarpigit? Pisiniarfissuarmukartussaavoq. Susinniarpit? Atisarsinniarniarpoq. Aa, uuma qanoq. Tassa oriusarpagut nassarpit Danmarkimi pisiniarniarpit? 200 koruuninngajassaapput. Aa, taava taama. Aamma tunisivissarpassuit? Sumi tuniniarlugit tikeraakkatit? Takusanni. Takusanni pisissuakka. Qaqugu Ilulissani uteqqissuit? Ilulissani. Taava november 16. November 16 aatsaat immaqa januar 16. Juullera. Aatsaat siullerpaamik timmisartumik ilaagut? Aa. Qanoq ippa? Nangiarnaammunngaraa. Qannami timmisartorsuup ilaaffissi takuiuk? Anisoorujoq. Qanoq sivisutigisumik Danmarkimi ingerlassuusi, paasiviuk? 24. Aa, taava. Unaana 16 kia pia? Katrine. Tassa tunisivissatut iluani ippat? Tassalu takutikkusunnarit paasineqaqimmat taava. Ajunngilaq Danmarkimi juullisiortuarniarna ingerlalluarsilu. Aa. Kangerlussuarminngaanniit suli aallanngitsugut Lisannguaq ilaasoqatininut allat 271 timmisartorsuarmik Danmarkiliarlutik aallarput. Aallalernerallu atagu takulaariartigu. Aallalernera takoreerutsigu erinarsoqatigiit nipi Per Rosingimik siulersorneqartut naggasiullugu atussavaat Guuterput qutsinnermiu Rasmus Berthelsenimit taalliorlugulu erinniorneqarsimasoq. Ammaluorlusi tamassi juullisiorluarisi.